ချီးမွမ်း leh ပလော့ရှာ co co ha pehˇ ha kaꞈ biˇ jaˇ chi mvuhˇ naw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui haꞈ jaˇ chi pa taw leh teˇ shiˉ maˇ sheˍ teˇ kiˇ kiˇ la kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ peuˬ uˉ peunˍ haꞈ sha chi pa taw leh, yaꞈ nyi kaꞈ gaˬ ha lehˬ kaꞈ laˬ leh nawˬ mehˆ hk'aw suhˍ lo liꞈ hkawˇ g'a kaꞈ leh a chiˇ mvuh sheˍ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ha lehˬ jaˇ lo maˇ chiˇ mvuh sheˍ-oˬ. Oˇ laˇ piˇ laˇ chi awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo uˉ peunˍ haꞈ sha leh, luˬ shiˍ shiˍ hkawˇ dawˇ a ceh cuˇ pfuhˇ a ceh kaꞈ hk'a shuˍ, k'ai hto suhˍ hpawˇ lo leh teˇ nyi piˇ teˇ nyi yaˇ piˇ teˇ yanˇ, leh kiˇ kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo beˇ shiˍ lawˇ shiˍ hkawˇ shiˍ dawˇ a ceh luˬ shiˍ shiˍ hk'e hk'aw mvuh g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ chaw uˉ peunˍ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ sheˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw piˇ leh, Yaˇ hpu awˬ suhˍ pa taw ngaˬ dawˇ law kiˇ cawˇ ceˇ, ha lehˬ kiˇ cawˇ ceˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw pon kiˇ cawˇ ceˇ leh k'oˆ laˇ ceˇ, dawˇ nawˇ leh g'a kaꞈ leh g'a chiˇ mvuh pa taw leh ha lehˬ jaˇ. Teˇ pawˆ le le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a kaꞈ leh g'a chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh bon naˍ leh shiˍ kehˬ leh gaˬ laˇ-oˬ leh, kanˇ paˆ iˍ jaˇ maˇ jaˇ ceˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chi kehˬ chiˇ mvuh lawˬ hk'aw ceˇ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ.